الحمد لله الذي منه بدأ الحمد وإليه يعود وكل شيء كذلك، لا إله إلا الله. اللهم اغفر لنا شركنا وظلمنا وتقصيرنا واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бадруддин афанди, рахӀимагьуллагь, бакӀалъ рикӀкӀад вугониги мех-мехалъ вихьидал, дандчӀвадал, цинги гъосул букӀана тамахаб, хӀеренаб калам, тамахаб, хӀеренаб гӀамал, гӀорхъодаса араб жанисеги тӀасаги рацӀцӀалъи. Херлъидалил абун, херлъунил абун, гьелъ хвезабичӀо гъосул кӀиябго рацӀцӀалъи. Цинги кигӀан дагьабниги жинца чӀухӀи, я рекӀелъ, я мацӀалдалъун, я чорхол гӀамалалдалъун, я рокъоб бихьизабичӀо, я къватӀиб бихьизабичӀо, цинги жинде данде рахъаразалъунги, ракӀ лъикӀ гьабун, гӀамал лъикӀ гьабун рекъезабун гуронани, цинги гъосие жиндиего Аллагьасул лагъ хӀисабалда, Аллагьасул цинги хӀукму-къадар хӀисабалда, цинги дуниялалъул хъубал чорокал ракьалда гӀумру гьабулев чи хӀисабалда гурого данде вахъарасдеги гьес цо къоялъ рокьукълъи гьабичӀо. ЖахӀдаги гьабичӀо. Цогиязда мацӀ бицун, цогиял цинги тӀаде тӀамун, данде тӀамун, щибниги жоги гьабичӀо. Гьелъие гӀоло гъов жаниб бугеб, цинги напсалъул тӀалабадасан тӀолго хвасарлъарав вукӀана. Лагълъиялдаса, напсалъул, цинги лагълъиялдаса ворчӀарав вукӀана. Напсу мутӀмаинналъул бетӀергьан лъугьарав вукӀана. Гьанже гьеб жо бугоха нилъедасан Аллагьасулги мурад. Гьаб ракьалдасан составалъул бижараб, къвакӀараб, бицатаб, чорокаб, хъубаб напсалъул тӀалабал тӀад мухъ цӀан, ракь хъван лъугӀизаризе кӀвей. Гьеб напсалда тӀад хъала гьес бахъана. Байрахъги гьес чӀвана. Гьеб буго цинги гьаб ракьалдасан, гьаб ракьалда нилъ риччаялдасан Аллагьасул мурад, нилъ Аллагьасда аскӀоре ине, гьеб напсалъул хъалаялда байрахъ чӀван гурого нух нилъее гьечӀолъи нилъеда бичӀчӀизабулеб буго. Гьединал чагӀазда нилъ цинги гьезда гъорлъе ккей, гьезул кверчӀел кквей, гьезул квер кквей, щвей, гьебги нилъер аварагас нилъ жинде гьесизе гьарураб шаргӀалъул, диналъул тӀалабаздасан буго. Поезд цо букӀуна, вагон нусгоги букӀуна. Вагон ахиралда бугебги, цинги хурхинабун бугонани, доб поезд араб бакӀалде, макъсидалде щола доб. Гьаб цинги гӀелму тӀалаб гьабиги, гӀелму хӀасуллъиги, мунфагӀат бугеб гӀелму. Гьеб гӀелму хӀасуллъараб, гӀамал бацӀцӀалъарал чагӀазул квер кквейги, доб поезд, долда вагон хурхинаби мурад буго. Доб аралъе гьал нахъа ругел ине цӀазе букӀине. Гьеб жо ккола иттибагӀ, инкъияд, такълид, гьеб шаргӀалъул тӀалаб жинда бугеб жо буго. Кинавниги чи высший уровеналда вукӀунаро. Цинги высший уровеналде щварасул квер кквезе щвей, гьеб шаргӀалъул тӀалаб буго, нилъеда тӀадкъараб амру буго. Нилъго хвасарлъизе рукӀине. Цинги зоб щвечӀонаниги, ракьалда рижарал ругонаниги, ракьалъулги зобалъулги бухьен букӀуна. Зодасан цӀад бачӀони ракьалъ бачӀин кьоларо. Гьединаб къагӀида букӀине ккола цинги эхедехун борхалъуда цере ккаралъун ругел чагӀазул, нахъа хутӀаразул къагӀида букӀине ккола. Вехьас гӀи, жиндир жавабчилъиялда гъоркьа цере тӀамуналъун бугей гӀи, гьаб хӀалакъабин, гьаб къадарабин, гьаб бох махӀу бекарабин абун, къватӀиб толаро, нахъа толаро. Гъос чалиялъув ккезабула, къасиги цӀунула, къадрихьлъиги гьабула, тӀубала. Нилъ цере ккарал гьечӀонаниги, цинги гъорлъе ккарал, Нахъа хутӀарал ругониги, гъорлъе ккарал, вехьаса цере ккараллъун рукӀин тӀалаб букӀине ккола нилъер. Доб хӀажатул вадагӀалда, ахирисеб къо-мехалъ гьабиялъул хӀежалда аварагас абурал рагӀабаздасан буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасулни доб хӀажатул вадагӀалда гӀемераб малъа-хъвай гьабуна гъос, ахирисеб къо-мехалъ гьабиялъул малъа-хъвай. ГӀелмуялъул агьлуялъ абулеб буго, доб ГӀарафа магӀарда гӀаламги данде гьабун, 124 000 асхӀабги данде гьавун, гьезие гьабуралъун бугеб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, малъа-хъваялъул одна десятая тӀохьоде босичӀила, босизеги щвечӀила. Кин щвечӀеб? Гьадаб бакӀалда асхӀабзабазул аварагас гьабураб къотӀи-къаялда гъол жодо-жодор хъизан-агьлуялъухъе рокъо-рокъор гуро арал. Аварагас гӀараб чӀинкӀиллъиялда тӀибитӀизабуралъун бугеб дин тӀибитӀизабизе рахъ-рахъалде дуниялалъул ункъавго мицӀразе букӀназе ан. Цинги гьеб 124 000 асхӀабасул Мадинаялда буго цохӀо 10 000 асхӀабасул хоб тӀокӀаб гьечӀо. ХутӀаралщинал киса-кирего тӀиритӀана, нилъер Дербенталде щвезегӀан, нилъер Чируталде щвезегӀан рачӀарал руго асхӀабзаби, нилъетӀа гурхӀун. Цинги аварагас гьениб хӀажатул вадагӀалда абурал къокъа рагӀаби руго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «УгӀбуду раббакум». Нужеца нужер БетӀергьанасе гьабе лагълъи, ва мехалъ хъанчалъидал рукӀарал бетӀергьабилъун ккун. Цинги хъанчал кквечӀонаниги, жа гӀараб чӀинкӀиллъиялда хъанчи лагълъи гьабизе гьечӀо, гьелдаса хьул къотӀана иблисалъул абураб бугонаниги. Дол хъанчил бакӀалда нилъерго нафсал, нилъерго чорхол гьава, цинги жакъа кинабниги чӀвайги, цинги бикъиги, хъамиги, хъахӀбалъиги жинде гӀоло бугеб гӀурус гӀарац, гӀурсазул хъулхъал, гьеб жоялъе лагълъи гьабуге абун лъазабуна: «УгӀбуду раббакум». БетӀергьанасе гьабе нужеца лагълъи. «Ва саллу хамсакум», щуябго каки бай. «Ва суму шагьракум», Рамазаналъул кӀалги ккве. «Ва атӀигӀу за амрикум», нужеда тӀад вугесеги мутӀигӀлъе. Жакъа нилъехъ балагье, нилъеца аварагасул гьел рагӀабазда гӀамал гьабулеб бугищ, гьечӀищ? Как банги, кӀал ккунги гӀолил абулеб бугищ, гьечӀо? «Ва атӀигӀу за амрикум», тӀад вугесе мутӀигӀлъе. Гьеб иттибагӀги, гьеб инкъиядги, такълидги нилъер киб бугеб? Нилъеца нилъеда цебе арал 1500 соналъул диналъул хӀаракатчагӀазул гӀамалаздаги эздаги тӀад крест лъолеб буго. Ноль. Жакъа нилъ руго цинги революционерал, партизанал, Аллагьасул каламги, хӀадисги, сахӀихӀалги балагьун гӀамал гьабулел партизанал. Революционерал. Цинги имам аш-ШагӀранияс абулеб буго, гьев вуго ункъавго рахъалъ жив щвалде щварав чи. Загьирги, загьиру шаргӀалда рекъарав, загьирал гӀелмуги рагӀалде щвезегӀан цӀаларав, хӀасуллъарав, жинца гӀемералъунги тасанифалги гьарурав, жив цинги тасаввуф агьлуялъухъеги ккарав, ГӀали ибн ал-Хавасихъ гьеб сулукги рагӀалде баччарав, гьелъул натижа хӀасилги кьурав, жиндир цинги муршидун камилас амру гьабун, киналниги тӀахьалги жинца гьебмехалъ хъварав. Гьес хъвалеб буго, цинги ШагӀрани имамас щиб хъвалеб бугеб? «Инна аимматал фикъгьи», фикъгьиялъул имамзабаз, нилъер мазгьабалъул имамзабаз, ва тасаввуф, тасаввуфалъул имамзабаз, тасаввуфалъул церехъабаз, тӀарикъаталъул агьлу ккола гӀилму тасаввуфалъул агьлу. Гьез цинги яшфагӀуна фи мукъаллидигьим, жодода нахърилълъаразе шафагӀат гьабизе буго. ЯшфагӀуна фи мукъаллидигьим, жодор мазгьабазда, жодор цинги тӀарикъаталъул линиялда нахърилълъаразе шафагӀат гьабизе буго абун хъвалеб буго. Фи кулли мавкъифин, киналниги чӀолебщинаб, лъалхъулебщинаб бакӀалда, гӀинда тӀулугӀи рухӀигьи, рухӀ бахъулеб мехалъги шафагӀат гьабизе буго. ГӀинда суали мункарин ва накирин, Мункар-Накирасул суалалъеги шафагӀат гьабизе буго, гьебин гьенир хабалъе рачӀун. Гьанже عند الصراط والميزان والحساب. Гьеб сираталда, мизаналда, хӀисабалда, والنشر والمحشر, кинабниги точкаялда, къваригӀулеб захӀмалъи ургъел бугебщинаб бакӀалда. Гьел чагӀаз шафагӀат гьабула, кумек гьабула. Аллагьасул изнуялдалъун гьабула, аварагасул амруялдалъун гьабула. Ай, Аллагьасул дин, аварагасул суннат жодоца ккун рагӀалде щварал, аварагасги къабул гьарурал, Аллагьасги тӀаде росарал, Аллагьасдаги гӀагарлъарал, гӀарифунал, мукъаррабунал, Аллагьасул вализаби рукӀиналъе гӀолон. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Гьел Аллагьасул авлияал, гьезие доб къиямасеб къоялъул цониги мавкъифалда хӀинкъи бугеб бакӀалда, гьезие пашманлъиги букӀине гьечӀо, хӀинкъиги букӀине гьечӀо, гьезие шафагӀаталъе цогидазе нахърилълъаразе, жодор нух ккуралазе, жал тӀалаб гьаруразе, жододецинги махӀаббат, игӀтикъад бугелъун ругел гӀадамазе гьез шафагӀаталги гьаризе руго. Гьеб Аллагьасул изнулдалъун бугеб жо буго. Цинги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам нилъеда гьедин гурищ абулего бугеб? Абулего гьедин гурищ бугеб? Аварагасде цо салават битӀараб мехалъ щиб абулеб бугеб? من صلى عليه صلاة واحدة, аварагасде цохӀо салават битӀаралъун вугев чиясе, صلى الله عليه عشرا. Аллагьас аварагасде цо салават битӀарасе Аллагьас 10 битӀула. Ай, аварагасде цо салаватги битӀун, мун аварагасде гӀагарлъани, аварагасда аскӀосан Аллагьасул 10 рахӀмат щола дуе. Гьелда гъорлъа жо буго цинги нилъ аварагасдеги гӀагарлъараб, цинги Аллагьасдеги щвараб мехалъ, кьуралъун буго, Аллагьасул ихтияр буго гьеб. Гьеб караматазда гъорлъа уна гьеб. Гьеб цинги киса-киб буго гьел вализабаз, доб мазгьабалъул имамзабаз шафагӀат абулелъун бугеб жо гьеб жо. Цинги щакдаризе кколеб жо гуро, бичӀчӀизе захӀматаб жо гуро. Нилъ руго, нилъеда жаниб буго кӀибикьи, цояб къаркъала, черх, ракьалъул состав цо, цинги рухӀ, зодосан бачӀаралъун бугеб рухӀанияб рахъ кӀиго буго. Нилъеде бачӀараб дин ракьалъул культура гуро, зобалазул культура буго. Аллагьасул дин буго, гьеб жо рухӀияб жо ккола. Аллагьасул каламги, гьеб жоялъе, Аллагьасул каламалъе, Къуръаналъе хӀарпги гуро букӀуне, рагӀиги гуро букӀуне, гьаракьги гуро букӀуне, хъвай-хъвагӀай хатӀги гуро букӀуне, тӀамчалги гуро букӀуне. Цинги аварагасул ракӀалде жанибе лъуралъун бугеб жо буго Аллагьасул калам. Цинги аварагас жиндирго мацӀалъ, хӀарпаз, хатӀалъ, тӀамчазда хъван нилъеда цебе лъун буго. Гьеб Аллагьасул жиндирго мурад нилъер аварагасул ракӀалда жаниб лъуна. Гьеб жиндир рекӀелъ бугеб калам хатӀалдалъун, рагӀабаздалъун асхӀабзабазда кодоб лъуна, жакъаги нилъеда кодоб бугелъун бугеб. Авараг живго цевеса ананиги, жиндир ахӀадисалги Аллагьасул каламги нахъе ккун буго нилъеда. Гьеб Аллагьасул каламалда жанисан бичӀчӀизе ккола дов аварагасул рекӀелъ букӀараб Аллагьасул каламалдасан бугеб мурад. БичӀчӀизе кканани дов аварагасул рекӀелъ бугеб, доб Аллагьасул рухӀияб рахъ букӀине ккола чиясул. Гьеб аварагасда жаниб бугеб Аллагьасул рухӀияб рахъалъул варасат, бищун тӀасияб макъам буго гӀелму лъаялъул варасат, ижтигьад. Аварагасул варислъиги, гӀелмияб цинги ижтигьадги, гьеб жо чиясул рекӀелъ къаралъизе ккола. Гьеб ракӀ жиндир бугелъун вугев чиясухъа гурого гьел караматалги лъугьунаро. Гьезул рекӀелъ бугеб рухӀаниялдасан малаик Аллагьас кьола. Жинда нахърилълъаразе, жинде ахӀи баразе кумек гьабизе Аллагьас кьола, витӀула малака. Малаик витӀула. Гьеб жоялда ккола рухӀани, гьеб буго нилъее къваригӀарабщинаб точкал дуниялалъул рокъобги ахираталъул рокъобги, цинги барзахалда гьоркьобги киса-киб бачӀунеб жо гьеб буго. ГӀемер щакдаризе лъикӀаб букӀунаро. ГӀабдал гаргадулин щакдар ругел. Цо кӀодо эбелалъ гьитӀинав васасда гьикъолеб, цӀехолеб букӀун буго: «Иман-ислам, мун бусурман вугищ?» «Вуго». «Дун дуда щак вуго, шагьадат дир нугӀ». Гьикъолеб, цӀехолеб, гӀемер гьикъараб мехалъ, цо къоялъ: «Мун бусурманчи вугищ?» гьикъун буго лъимералда. «Вугилан», абун буго. Жакъа гъо кӀодосан вуго, дун дуда щак йиго. Гъос чӀалгӀун гӀемер щакдаричӀо йикӀилан буго. Нилъ гӀадамазда гӀемер щакда ругел. Аллагьасул дин буго, вас, рухӀияб жо. Нилъеда жаниб буго рухӀияб рахъин ккола гӀелму, гӀакълу, гӀирфан. ГӀелму, гӀакълу бугелъун вугев чияс гьеб Аллагьасул рухӀияб дин бичӀчӀула, лъала. Цинги гьеб рухӀиялъун вугев жал, гьаб жо нилъер гӀакълуялъ босичӀил, гьаб жо цинги дир гӀелмуялда рекъолеб гьечӀил абун дагӀба гьаби мекъаб букӀуна. Мекъаб букӀунареб батанани, Адам авараг Аллагьас «биядайя», дир квераз вижана абун буго. Кин вижарав Аллагьасул квераз? Эменги гьечӀо, эбелги гьечӀо. Аллагьас вижана. Цинги ГӀиса аварагасул эбел Марьям Байтул-Мукъаддасалда мажгиталъе вакъфу гьабун эбелалъ кьолей гӀадан, мажгиталъ, мажгит хьихьизе, мажгиталъе бацӀцӀалъи цӀунизе, мажгиталъе вакъфу гьабун кьуна эбелалъ яс. Эбелалъул яцалъул бетӀергьанчи Закария аварагасухъ хьихьун жаний йикӀана. Гьелъие Къуръаналда лъида рехсон бугеб, цинги риидал заманалъ хасалил пихъ батулаан нигӀматал, хасалил заманалъ риидалил пихъ нигӀматал ратулаан Маремие. «Анна лаки гьаза», дуе гьаб киса щолеб абун гьикъулеб буго Закарияс гьалда. Дие гьаб Аллагьас кьола абулеб буго гьиясалъ. Аллагьас хьихьун гӀуна гьей Байтул-Мукъаддасалъе эбелалъ вакъфу гьабун кьедал. Гьезул игӀтикъадги, гьезул рокьиги Аллагьасде букӀиналъул, рацӀцӀалъиялъул гьезие щвараб мугӀжизат буго гьеб. Гьей гӀадан цинги гӀураб мехалъ, балугълъараб мехалъ эмен гьечӀого, рос гьечӀогоха, бихьинчи гьечӀого. Цинги ГӀиса авараг Марямица гурищ гьавура. Гьабеха, борце гӀакълуялда, борце гӀелмуялда. Гьеб жо мугӀжизат буго аварагасда гӀунтӀизабуни. Марямида гӀунтӀизабунани карамат буго гьеб. Инсанасул гӀакълу, гӀелму гӀажиз гьабулеб жоялда абула Аллагьасул рахъ. Динги гьеб Аллагьасул рахълъидал рухӀияб жо. Цинги ГӀиса аварагас щиб гьабураб? КинитӀа бугеб лъимералде килищ битӀана эбелалъ. Гьасда гьикъе абун, жинго гӀагарлъиялда бицине нечараб жаваб гьечӀеб жо букӀун, росасе инчӀого лъимер гьаби бичӀчӀуларого букӀун, лъимералде килищ битӀизабуна гъолда, кинитӀа бугеб лъимер кӀалъана: «Ана ГӀабдуллагь, дун вуго Аллагьасул лагъ. Саламун гӀалайя явма вулидту ва явма амуту ва явма убгӀасу хӀайя». Аллагьасул салам, Аллагьасул дин, ГӀабдуллагьи ва расулугьу, Аллагьасул лагъ, Аллагьасул цинги расул вуго дун, Аллагьасул салам буго дида гьавураб къоялъ, Аллагьасул саламалдалъун гьавурав вуго дун, гӀайиб, гӀунгутӀи, рогьоб-ничалъ гьавурав гуро. Цинги гьединго гӀумрулъул чӀаголъиялдаги дие рогьобалги, ничалги, мунагьалъулги жо букӀине гьечӀо, Аллагьасул саламалдалъун букӀине буго дир гӀумру. «Ва явма амуту ва явма убгӀасу хӀайя», холеб мехалъги дин саламат, Аллагьасул саламалдалъун букӀине буго дир хвел, вахъунеб мехалъги букӀине буго дир Аллагьасул саламалдалъун хвел, вахъин. Цинги тӀиб тохтурлъиялъул бищун рагӀалде щвараб, щвалде щвараб камилаб тохтурлъи бугеб заманги букӀун, дол гӀадамал гӀажиз гьаризе, гьав авараг вукӀин лъазе мугӀжизалъун кьуна васе, цинги ургьисаго вачӀарав бецав чи каналъун лъугьинавулев. Мун каналъун лъугьа, биизниллагь, Аллагьасул изнуялъун абун абураго каналъун лъугьулаан. Цинги абрас, цинги тӀомол унти, кожный болезнь, сахлъулареб, гьебги гъос сах гьабулаан. Цоги цинги хун азарго сон цев вукӀаравги чи, къум биизниллагь, вахъа вудул тӀаде. Аллагьасул изнулъун вахъун тӀадего цеве чӀун гьикъараб суалалъе жаваб кьолаан. Гьав Аллагьасул рахъалъан вачӀарав расул вукӀин гъоза лъазе. Жакъа гьеб жо гӀелмуялда, гӀакълуялда рокъоли, гьеб ГӀисал дин букӀана гьеб. Гьесул мугӀжизат букӀана гьеб. Жакъа Аллагьасул цо валияс цинги унтарав чи сах гьавулин абунани, гъоркье кӀанцӀи лъугьуна. Эв щуйила эв сах гьавизе. Цинги хварав чи чӀаго гьавунин ГӀабдулкъадир Гиланияс, жиндир хварав мурид чӀаго гьавунил дов рухӀ рахъулев малаикасухъа, досул чемоданги рагьун, рухӀги нахъе босанил абунани, гъоркье кӀанцӀула гьав. Гьеб дуниялалда букӀунеб жо щиб гьеб? Дуниялалда букӀунеб жо буго гьеб Аллагьас кьураб мехалъ. ГӀисаца дол унтаби сахариги хварав чӀаго гьавиги дуниялалда букӀунеб жо букӀинчӀи. Дов ГӀисалъ бугеб жо Аллагьасул рахълъидал. Гьав Аллагьасул валиясулъ жо буго Аллагьасул рахълъидал. Аллагьас кьураб жо букӀуна, Аллагьас кьечӀеб жо букӀунаро. Дов Адам авараг сабаблъун къосинчӀищ Иблис? Идрис вукӀана ракьалда 4000 соналъ гӀумру гьабун, яшав гьабун, Аллагьасе гӀибадат гьабун, тӀагӀат гьабун, ракьалда сужда гьабичӀеб бакӀ течӀеб, рацӀцӀалъи камалаталде бахараб жо бахинаб зодовеги бачун, малаикзабазда гьоркьоб ахада течӀого тӀараде курубиназулъеги бачун, жеги дугӀа къабулалъунги гьабун, малаикзабаца жиндасан шафагӀат тӀалаб гьабулеб жо букӀана Иблис. ЦӀарги гьалда ГӀазазил букӀана. Гьанже Адам аварагги вижун Аллагьас, малаикзабазда гьоркьоги вачун, гъов, Адам авараг вукӀана Аллагьасе кутакалда мутӀигӀав, нечарав, хӀинкъарав, тамахав, цинги жув ракьалдаса вижарав, гьав загӀипав, гӀажизав жиндей зобалаздаги вачун, малаикзабазда гьоркьоги чӀезавун, авараглъиги рагӀизабун, гӀемералъун бугеб гӀелму-лъайги кьун, гьаб кӀодо гьавурав дун абун, Аллагьасдасан нечон, хӀинкъун, жиндирго гӀажизлъиги загӀиплъиги бихьун, тӀаде бетӀер борхуларев чи вукӀана Адам. Аллагьас жинде кьураб жо, цинги гьелдасан, нигӀматалдасан нечон, хӀинкъун шукру гьабун. Гьев, цинги Аллагьас кьураб жо гуро досда жаниб. ЦӀияв вижарав чи вукӀана дов тӀокӀа, дов Иблисалъул гӀадин 4000 соналъ жинцаго гьабураб гӀамал досул букӀинчӀо. Жеги гӀамал гьабизе ракьалде витӀичӀеб мех букӀана Адамил. Иблисалда, малаикзабаздаги гъозул гӀарзалдалъун Аллагьас цинги баричӀо хӀисабалда абуна гъозда: «Гьале Адам, гьеле нуж. Адамилъ буго нужер лъечӀеб тӀокӀлъи, гьеб дица гьесие кьураб тӀокӀлъи гӀелму. Гьеб мехалъ гьев Адамие нужеца мутӀигӀлъе. Гьесие цинги наклон гьабе, къуле. Гьесда цинги нужедаса бугеб тӀокӀлъи бихьизабе, загьир гьабе, нуж гьесие хӀела». Гьеб мехалъ хӀелана цохӀо течӀо малаикзаби, гъоз абуна: «سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم». Аллагь, дуца кьураб гуреб жо букӀунеб гьечӀо гьеб нижеда лъана. Дуца кьураб жо буго нижееги. Дуца кьураб жо буго Адамиеги нижее кьечӀеб тӀокӀлъи. Кинабниги дуниял байбихьараса лъугӀизегӀан бугеб цинги гӀелму, Аллагьасул рахъалъан бугеб динги, дуниялалъул магӀишатги, махщелги, цӀаралги, мацӀалги кинабниги жо рикӀкӀинабуна Адамида гъозда лъалареб. Гъол мукӀурлъана. Добго щинаб гӀибадат гӀамалги гьабун, цинги ракьалда гӀумру гьабун, бегьичӀого зобалазде бахараб, зобалазде Аллагьас бачараб, гьениги малаикзабаздаса тӀокӀ гьабураб Иблис, гьелда кӀвечӀо дов Адамие сужда гьабун мутӀигӀлъизе Аллагьас амру гьабуниги кӀвечӀо щай. 4000 соналъ гӀелмуги лъазабун, гӀамалги гьабун, гӀибадатги гьабун, зобалазде бачараб дун, сон церекъад вижарав чӀобогояв Адамие дица суждайищила гьабулеб? Гьев Адамие Аллагьас кьураб жо бугил абизе кӀвечӀо гъолда, жинца гьабураб жо бихьун цебе чӀун. Адамица расги гьабун гьечӀелъул. Аллагьас кьун буго гъосе. Дол хутӀарал малаикзабаз абуна: «سبحانك لا علم لنا», нижее гӀелму лъай гьечӀо, «إلا ما علمتنا», дуца лъазабураб гурони. «إنك أنت العليم الحكيم», мун вуго гӀалимиявги хӀакимиявги. Дуца кьураб кьун букӀуна, кьечӀеб кьечӀо букӀуна. Жакъа нилъехъ балагье, дов Иблис бачахъана. Доб борхалъиялдаса, ракьалде, ракьалдасаги бачахъана чӀинкӀир лъалабазде, бахчизабуна, тӀупизабуна, жеги тушманлъунги гьабуна. Гьелдаса цӀуниян нилъедаги лъазабуна, дуе жужахӀ бугинанги абуна. Жиб гьанжего рехичӀого, дуниял хвезегӀан нахъе тел абуни, гьелъул дугӀаги къабул гьабуна, тана нахъе. Жакъа нилъ хӀисаб гьабе, гьагъадин рачахъараллъун, цеги нагӀана щолаллъун рукӀуна нилъ, Аллагьас жинде гӀелму лъай кьурав чиясе, Аллагьас кьураб жо буго асил абизе лъачӀони. Цинги гьаниги цӀалун, цинги заграницаги ун, 10-20 саналги ран, докторскийги защищать гьабун рачӀуна гьанире. Дозда гӀемер гӀакъуба бихьун букӀуна, гӀайиб гьечӀо щибниги. ВатӀанги тун, рукъги тун, къватӀиб цӀализе кканани, бигьаяб жо гуро. Сардалги рорчӀун рукӀуна, гӀакъубаги бихьун букӀуна, ракъун къечонги рукӀуна. Амма букӀуна гьоркьоб, амма, но. Досда лъазе ккола, дица тӀалаб гьабун щвараб жо гьаб буго. ТӀалаб гьабичӀониги, гьасие кьурав чи Аллагь вуго абизе лъазе кӀвечӀонани. Дов нилъер мунагьал чурав Замир ГӀали. Довги вуго Египеталда ЖамигӀул Азгьар лъугӀарав чи. РахӀимагьуллагь, Савула Къадиясулги отлично лъугӀани, дов заманалъ дов гъорлъ вукӀарав чи вуго Замир ГӀали. Цинги загьираб гӀелмуялъул гӀезегӀан цеве ккаралъун вугев машгьурав, доз къиматги кьун гьаниве дагӀваталъ витӀарав чи. Цинги кӀалди гуро цӀа букӀараб, рачӀалда букӀана цӀа. КӀалде бугони бихьулелъулха. РачӀалда букӀана бихьулареб бакӀалда цӀа. Гьанже дов гьанив Хунзахъе щвезегӀан вачӀана нилъер къазият, магӀарулазул къазият букӀана ЦӀадаса ХӀамзат председательлъун вугев, цинги ХӀариколиса МухӀаммад замлъунги вугев. Гьадаб бакӀалдеги вачӀун гьабуна гъос, жиндирго лъай бихьизе вачӀана гъодое ХӀамзат. Дов вукӀана нилъер Дагъистаналъул гӀалимзабазда гьоркьов, ХӀамзатун Нари абун гъоркьа цӀар хъванани, тӀохьол накълу гьечӀого къабул гьавулаан ХӀамзатил рагӀи. ГьедигӀан гӀелмуялъ цеве ккарав чи вукӀана, накълу гьечӀо жо абуларо букӀун, ХӀамзатилан хъван ватанани, долда тӀад чи кӀалъалароан. Гьединаб лъай бугев чи вукӀана ХӀамзат. Гьев ХӀамзатихъе цинги дагӀбаялъе гӀелму бихьизабизе вачӀараб мехалъ ХӀамзатица кӀал гьикъун къезавуна гьев. Малъ гӀадинаб Замир ГӀали къезавулареб мехалъ дун къазияталъул бетӀерищ вукӀинилан. Живго Замир ГӀали мукӀурлъана, ХӀамзатица дун гӀелмуялъул гуро къезавурав, гӀелмуялде ваккизе течӀого къезавунилан абуна гъос. ГӀелмуялде ваккизе течӀо къезавунил жо. Цинги гӀелму букӀуна нилъер, Аллагьас нилъее кьураб чорхол гьунар, память, гӀакълуялдалъун щвараб, цоги букӀуна Аллагьас кьураб. Аллагьас кьуралдалъун хвасарлъула, жинцаго щваралдалъун дун-дун ахӀулаго гьалаклъула. Аллагьас нилъ Аллагьас кьуралдехун мутӀигӀлъизе гьареги. Гьезда нахърилълъине тавфикъ кьеги, гьунарги кьеги, напсалъул тӀалабал чӀухӀаби. Аллагьас щай абулеб буго: «Ад-дарул ахира», ахираталъул рукъ алжан. Ахират гӀеликин, ахираталъул рукъ алжан. Лъие бугеб? Лиллазина, гьел чагӀазе буго, ла ягӀлуна гӀала фи гӀибадихи ва биладихи. Аллагьасул лагъзадериеги жодоца чӀухӀаби гьаруларел, Аллагьасул шагьаразе, росабазда жаниги жодоца чӀухӀаби гьаруларел. ГӀадамазда гьоркьоги, гӀадамазул мацӀалъ, гӀадамазул тӀабигӀаталъ кӀалъазеги, гьабизеги, малъизеги лъалев, ла ягӀлуна фи гӀибадихи ва биладихи. Аллагьас абулеб буго гьеб. УгӀиддат лил муттакъин, яни иман-такъва бугел чагӀазда къачӀараб алжан, гьеб дарул ахираталъул рукъ лъие бугеб ахӀулеб бугеб. ГӀемераб гӀелмуги тӀалаб гьабураб, цинги докторский защищать гьабураб, цинги дагӀбадунги бергьарав цевехъанасеб бугилан абулечӀо. ГӀадамазда гьоркьов вукӀине лъарав, шагьаразда, росабазда вугеб бакӀалда вукӀине лъарав. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ахираталъул рокъоб, Аллагь разияб рокъоб алжаналдаги бугила жеги, алжаналъул агьлу гӀажаиблъулел, гъол гӀашикълъулеб, тӀасан балагьани жанисан бихьулеб рукъ, жанисан балагьани тӀасан бихьулеб рукъ хъала бугила. АсхӀабзабаз абуна, лъие дила гьеб бугеб? Аварагас абуна, ман тӀайябал калама, жинца гӀадамазулгун бицунеб мацӀ берцинаб бицине лъалев чиясе бугила гьеб. ДагӀбадун, къасадун, рагъун, питна гьабун гуро. Ман тӀайябал калама ва адама сияма, даимго кӀал ккурасе. Ва салла биллайли ва насу ниямун, къаси вахъун, гӀадамал кьижараб мехалъ вахъун как балесе. Аллагьас насиб гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.